Bishramganj tini road block khlajak senai civil society ni bagai khaina je chini mangplibo Jini ha kosogui tongkha Jini ha sekjagui tongkha Jini nok thai huk thai kheto panthor bebakno gemaui tongkha Nung ang hingke tabuk phano kesa kufur kormo hwnui khaglayui oroi poroi nangui tonglaikha amchaini joto borom gonang songnok khulumung yafarui belai bwkha khamani bisingtui koktuma ma saklaikha lai thangnai 31 December 2025 salmario jini kheto panthor nokthai khachukni asaima kami te ADC ni hano segui Bishramganj Nagar panchayat hwnui saklaikha ADC ni hano abo haike segui general ha khlaimanya abo haikerong te ain chini Bharat hani constitution eba সংবিধানো korui kerongo korui phano omo haike ADC ni ha sekjagmang tongkhe chini ADC ni ha salsa bebak to pai thangmainai aboni bagaino lamchayatui Bishramganj Nagar panchayat snamao chini kheto panthor nokthai asaima kami te ADC ni hano ta khobdi hwnui amchuni bororok koimung baikhe DM ni aro deputation laimani yagolobo DM chini koimung no borom riyaui Bishramganj Nagar panchayat snamnani samung joyaui khlai no tongo tei bose chini kami amchai rokno khobui tongkhu DM ni thani asukhe koimung bai deputation ruibo chini bagai kisisa phano wansuk liaba chini serai rokni thinang chini kheto panthor nokthai achaima kami te ADC ni hano muthangui narakna bagai democratic lamatui joba khlailayanu joba khlaimano karui chini te mungsa lama korikha amjoini borom gorang sinai nuknai hano hamjangnai ti prasarok BJP IPFT CPIM tipramotha hwnlayaui jotonono o ha segui najakmani kasuma jobao manjak phaina bagai khabai khukbai gobok horjao phaidi kha thanchai yapri baksa phan baksa ke jobao ongkhorlayanu jobani salmari saklaikeno norok jotono jangori khawui phan thonui phaibai jadi jobao norokni phan norokni chuba sunango जों जबा ख्लायनाय जबा ख्लायिनो हा आमानो मुथाङै नारकनाय जतननो हामबाय Jini ha kosogui tongkha Jini ha sekjagui tongkha Jini nok thai huk thai kheto panthor bebakno gemaui tongkha Nung ang hingke tabuk phano kesa kufur kormo hwnui khaglayui oroi poroi nangui tonglaikha amchaini joto borom gonang songnok khulumung yafarui belai bwkha khamani bisingtui koktuma ma saklaikha lai thangnai 31 December 2025 salmario chini kheto panthor nokthai khachukni asaima kami te ADC ni hano segui Bishramganj Nagar panchayat hwnui saklaikha ADC ni hano abo haike segui general ha khlaimanya abo haikerong te ain chini Bharat hani constitution eba সংবিধানো korui kerongo korui phano omo haike ADC ni ha sekjagmang tongkhe chini ADC ni ha salsa bebak to pai thangmainai aboni bagaino lamchayatui Bishramganj Nagar panchayat snamao chini kheto panthor nokthai asaima kami te ADC ni hano ta khobdi hwnui amchuni bororok koimung baikhe DM ni aro deputation laimani yagolobo DM chini koimung no borom riyaui Bishramganj Nagar panchayat snamnani samung joyaui khlai no tongo tei bose chini kami amchai rokno khobui tongkhu DM ni thani asukhe koimung bai deputation ruibo chini bagai kisisa phano wansuk liaba chini serai rokni thinang chini kheto panthor
nok thai achaima kami te ADC ni hano muthangai narakna bagai democratic lama tei joba khlailayano joba khlaimano karei sini te mungsa lama kerekha amjoini borom grang sinai nuknai hano hamjangnai ti prasarok BJP IPFT CPIM ti pramotha henlayaui jotonono o ha segei najakmani kasuma chobao manjak phaina bagai khabai khukbai gobok horjao phaidi kha thanchai yapri baksa phan baksa ke chobao ongkhorlayano jobani salmari saklai kheno norok jottono jangori khawui phan thonoi phaibai jadi jobao norokni phan norokni chuba sunango जों जबा ख्लायनाय जबा ख्लायिनो हा आमानो मुथाङै नारकनाय जतननो हामबाय